Churachandpur District li sorkarna Section 163 prohibitory chiza khami shokhaira. Hmar Students Association na emergency total shutdown ngavaohaira. Kuki-Zo referendum li sharuk makhuikhavai Thadou Inpi Manipur na ngavaohaira. Thadou hi Kuki eina ngateiya kaji hāngluishithaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Churachandpur District li sorkarna Section 163 prohibitory chiza khami shokhaira. Hmar Longwui kathāna Richard Laltanpui Hmar li shaokhami otshot shokkahaiwui thili ning kakharik leida apam chili rot khamarat mashokkhavai PNSS 2023 Section 163 wui azingli aya District Authority na prohibitory order mishoka. Ithumna theipai, mathang ngazin Hmar Inpuiwui General Secretary Richard Laltanpui Hmar li chakmai makatheibingna shaomihaowa ji. Otshot chi pung 7:30 shikhali VK Montessori School Zenhang pamli kashokna. Chanpao zatda khalei athishurda Richard li mik romphin mihailaga shaomi kahaina. Zakshilāk eina sāzahaoda arishangli vānghaiya da Hmar Longna kapishoka. Otshot chili makhamayā phongshokta otsak chili kazang mibing hamsangkhavai Hmar Inpuina aya ngathor pung 10 eina tangda atam miya. Chili mahamsangakha kasak action khuira kaji hānga. PNSS 2023 Section 163 wui azingli District Authorities na chiza khami athishurda authority na khamayā mazangla processions mazatpaimara. Mi phangā kada kakazip unlawful assembly mamayāmara. Khutlai la khutlai sāda shichin kapai vote singkazat mamayāmara. Otshot chi Richard Hmar li attack kasāna da Kuki Inpi Manipur nala makhamayā phongshokta athumwui zatkhana customs tradition athishurda shokkhavai otsak chili kazang mibing chili hoya. Mibing chili Hmar Inpui office li rākhavai hoya, kha atam mikahai alungli makharāwui vang Hmar Students Association na Churachandpur District li emergency total shutdown ngavaohaira. Lākhavak, Zomi Students Federation na chanpao mikashokli Richard Hmar chi zam malipda gari thao zatda yaruili shaikakhuwui vang otshot chi rākashokna da hānga. Zakkashi attack kasāli condemn sāpaiya, kha chikathā CSOs la yaruina Zomi naobing da phenda khalei chi mamayāmana da ZSF na hānga. Kala akachang maram makhaning eina shutdown kasā Zomi operational areas li mamayāmara da ZSF na ngavaohaira. Kuki-Zo referendum zatda khalei maramli Thadou Inpi Manipur TIM na Thadou naobingwui phainganing tharkhami shokhaira. Hāngda khalei Kuki-Zo referendum chi separate administration la Union Territory wui vang kasāna. Thadou Inpi Manipur na kahāng, India wui sovereign territory alungli Act of Parliament wui khamayā eina maningla organization la group na referendum conduct sākhavai Indian Constitutions na khamayā mamimana. Chikathā unauthorized exercise chi illegal, unconstitutional kala legal standing mazangmana da Inpi china hānga. Kala chithāda kasā chi anti-national kala secessionist activities na da khuipaiya. Punishable offence sādala khuipaiya kaji TIM na hāngsanga. Kala referendum exercise chi unconstitutional, illegitimate la legal ngasā sālala mi kaikha tandi eina sharuk kakhuila kaikha mathei thangmeimada sharuk kakhuila shokpaiya da TIM na hānga. Hāngda khalei referendum chili Thadou naobing khipākha sharuk makhuikhavai Thadou Inpi Manipur na hānghaira. Thadou naobingna anti-national political movement la otsakli mazangmara kajila hāngsanga. Thadou hi Kuki maningmana, distinct ethnic group na, Kukili mazangmana da Thadou Inpi Manipur na hānghaira. Prime Minister Narendra Modi kala New Zealand Prime Minister Christopher Luxon na ngalei khaniwui bilateral khangasan khuikada mayā khangarok ngatateida shoi sāhaira. Illegal migrations wui maram kala skilled workers bing khaung khavā ringphāmeikhavai ngalei khani china mayā khangarok khuirākhavai sāra da PM Modi na hānga. New Zealand li panda khalei Indian naobing apam chiwui lansinrin kala social development li sharuk khuida lei da PM Modi na joint press kazipli hānga. PM Luxon na India li phangā thangwui vang official visit ungda khalei New Zealand PM china Rajghat li Mahatma Gandhi li khayākashi vāmiya. New Zealand eina India wui alungli Free Trade Agreement, FTA leikhavai ngasanra kajila chishat haira. Imphal West District li khutlai thumhai kasā security team na phākhuihaira. Indian Army kala Manipur Police Commandos wui team na Santrum Hill Range Loitang Khullen Village ngalemli operations vāya. Apam chili illegal arms leiya kachi intelligence pao samphangda vākaphāli khutlai ngatateida leisāya. Khutlai chi magazine kazang self-loading rifle, SLR, 9 mm pistol akha, handheld radio set khani, number 36 hand grenades khani da phākhuihaira. Legal proceedings wui vang khutlaibing chi police station li misanghaira da official na hānga. Naga Hoho wui President na press chānpao kapi kashok maramli Hoho phungvabingna tharkhami chānpao shokhaira. Naga Hoho President na "It's time to wrap up Naga peace talk" kaji tuikui azingli press statement Marun tarik 25 thang mishokda chānpao chi tarik 26 thang Nagaland Post li phongmiya ji. Naga Hoho wui phungvabingna chānpao mikashok athishurda President wui chānpao chi Naga political issues wui maramlina. Naga political issues final settlement wui vang sign agreement shurda common draft khuirā khavai unified approach darkar sāya kaji Naga Hoho executive kazipli mayākhangarok leihaira sāya da hānga. Kha chiwui maramli hitharan competencies la public statement mikashok maramli khangasan maleimana da phungvabing china hānga. President wui chānpao chi core members li kahāng la khangasan maleila mikashokna da hānga. Press statement chi Collective Naga Hoho wui maningmana, President mashāwuina da retract sāhaolu kaji hāngkahaina kha chi masāthuwa da phungvabing china hānga. Chithāda sāda, "It's time to wrap up Naga peace talk" kaji statement chi President mashāwui personal opinion na. Naga Hoho saikorawui collective position maningmana jihaira. Maram hili Naga Hoho Federal Assembly na thākhami thishurra kajila hāngsanga. Assembly chi masāngla pamhaora da hānga. Chānpao hi mikashok Naga Hoho phungvabing chi Vice President, General Secretary, Speaker, Finance Secretary, Joint Secretary kala Informations and Publicity Secretary hibing hina kashokna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Churachandpur District li sorkarna Section 163 prohibitory chizik khami shokhaira. Hmar Students Association na emergency total shutdown ngavaohaira. Kuki-Zo referendum li sharuk makhuikhavai Thadou Inpi Manipur na ngavaohaira. Thadou hi Kuki eina ngateiya kaji hāngluishithaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.